What's up, guys? This is Bad Luck T, and I'm about to show you some Rocket League. Not the season playthrough that I'm doing solo, but actually a gameplay with me, the Bear, Razi, and Tonisenior. The face cam will be of me and Razi, but the others are playing with us. So enjoy, and have a good one. Yeah, let's do this, guys. Let's do this. OJ. Vermi OJ. What? Is it a 2v2? Was he going to play like that? 2v2. Can you let in, Melly? I thought there were pouring at different colors. Man. Look at it! Look at it! Show the also. Hammer. In the bear face. In the bear face. Is it a mark? Ooh, Jilly, Jilly. Yep, my god. Is that long? Next, long. That's how I roll, motherfucker. Okay, that's a good second. Okay, kemst það að vera að fara inn, eða? Alright. Not chance. Ow! Kill it! No. Enginn að gera neitt. Hérna. Hérna. Yes. Nei. Rebound. Nei. Yes. Yes. What the fuck? Di-di-di-di. Hérna. Oh, I got a close. Hérna. You came here. Oh. Synchronized, maður. Við fara báðir inn. Koma Gilli, já. Ó, Tony with the save. Save this, motherfucker. Oof! You got that? Give it. Give it, that's it. No, it goes up here. You got to take a break. Yeah. Got that. Okay, you got that. No. Got that close. Gotta hit the gate. Kill another one. No. Failing up. Whoa! Yeah, bitches. No. Oh fuck. Nah. Nah, it's a good.
Bun, și da. Și au, da, te fi. Nee! Oh! Man, trap me! Dude, they're aggressive, man! Hey, what are you doing? Kill me, that, yo! Nee! Yes! Nee! Let's see. Nee! Nee, nee, demolition derby er gangen. Rebound? Ja. Nee, du. Ja, bönnum. Ja, mer. Suck it! Ja, slag jag, vill man bara träffa. Got a drink up in this. You know what? Já, ég alltaf út í þessu. Það var vonur. Það er makkur. Nei. Á. Nei, ég skoraði þetta. Þú er ekki hitt fyrir shit. Þú varst ekki nálægt því að hitta, sko. Ég var bara á leiðinni út hérna, sko. Sérðu þetta? Dí-dí-dí-dí! Hérðu, maður. Já. Yeah, baby. Suck it, bitches. Suck it! Nei, það var svo ekki, það er mitt. Nei. Ok. Ég er á haustum. JÁ! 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 Þetta var svo mikil heppni. Sjáðu þú, ég var á haustnum enna, sko. Rúllandi á haustnum. Svo næ ég akkurat að komast upp og tilbaka. Shit, sko. Dude, they're aggressive, mate. Yeah. Yeah, mate.
Nee. Yes. Yo! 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 Oh. Zou het dan? Oh! Zo spreekt er een Japanse genet, sko. Oh, demolition rape, sko. Nee, wat? Pak op, Ben. Nee! Een half jaar bezoek. Kill it! Kill it! Oh. Au. Oh nee, er zijn al ze. Ja, de markt, ja, de markt. Nice. Ég veit að það er bara að klessa á mig maður. Þeir eru báðið geðið aggressive í það, bara að klessa á mig. Jú. Já. Nei. Ó, skotið. Nei, ég er ekki ná neitt húnar. Koma, Gilli! Nei, nei. Góður. Gildur, þú voru að vera tilbúin rebound. Nei. Lick, kill it. Nei, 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 nei! Ég held að þú myndi taka hans. Sér. Ég held að þú myndi hita hann. Shit. Hvað er það? NEI! Ó, þeir eru búin að ná okkur sko. Það eru fjóra sekundur eftir. Nei maður, eru Gilli farinn sko? Fokkin hér. Klostið. Ok, kom með búinn. Close. Oh, fuck. Þú gæði að ferða YouTube. Já, maður. My face.
Jammer. Ja, lekker. Nei, pass op. Killer, we worden aan het haken mod, dus is goed. Nice. Beste. In met dat, in met dat. In met dat. Shit, man. Fucking joker, man. Fuck je nee, man. Die hebben ze schaft, hè. Die hebben ze fucking schaft, hè. Sleep. Jullie, ga eens een keer vallen. Nou, ik boek. Ja. Ow, what the fuck? De bal komt naar de macht. Ja. Oh shit, nee. Come on. Come on. Þetta var bara bull, sko. Þetta var bara að kjafta þig, sko. Teamwork, þeir eru ekki með neitt að móti ykkur. Þeir getur gert hvað sem er. Já. Getur kúkað í buxurnar, stoppa, skipta í buxur og svo komum tilbaka og skora. Nei, what the fuck? Það snýst bara í hringi. Yeah. See it, Joe. Nei, ég var næstum búin að verja þetta, sko. Er við erum fucked í þessu randu, sko. Já. Show off. Shit, sko. Ég ætla bara að fara fyrir markið. Það er óvanleg. Gilli, Gilli! Nei! Gilli, hvað sagðu? Seriously? Það er ekki venda svæði líka. Venda svæði? Við erum í marki, við erum ekki að vernda neitt. Kemur ég að fyrir þetta? Hvað heldur þið eiginlega að þið séu? Ey. Ná þess ekki. Nei. Nei, fucking. Ekki skjóta henni þess átt, Gilli. Fuck! Jú, þessu skjátt þær! Ah, þessu mikið bullshit. Ok. Gilli, hvert þetta að fara með? Ég er að fá að skjóta í markið. Fucking sackless. Okay.
at the beginning. Yeah. What the fuck? Get the fuck out of here! You got to get rift, man. Ah, there's a wicked cat, man. What happened there? Sense that for a score on this. Okay. No. I wanna get sense. Oh, we just got fucked in the ass. It's okay, Lou, you didn't help up to the phone. Let's do this! I'm not talking about four, nothing's good. Man. Need a monkey. Set. No way, eh? Helst du virkilega að ég ætlaði að fara að leifa þess að það hérna? Og smá píkusport. Nei. Yeah, nice. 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 Fuck you, Ygur! Frá upphafi til enda, sko. Sjáu þetta? Sjáu þetta eða? Sjáu þetta eða? Ha? The skills. Hell. From the beginning to the end. Det var jo et flash om mig. Gille stopper. Og nej. Alltaf því gerir þetta annað gilið, verður það bara til því mjög bandir. Já, þá má sé. Nei, þetta var alltaf fast. Gerir þetta allt saman. Góður, Gilly, góður! Nei! Fór! Það er bara fengt, fengt, þú veist. Nei, þetta er inni. Nei? Ah, það er fengt. Þetta er inni. Fór, fengt tilbaka. Nei, what? Við erum bara að fokka, hver er auðvitað við hérna? Sveit, sann, hættu. Hérna. Nei, ertu ekki að grínast þessi heppni eða? Þú veist þessu skýta heppni var þetta? Ertu að sjá þetta eða? Þú veist þessu skjafta þetta. Ekki stíðis. Það er mikið með lengi að fráta þetta ekki. Já, bara þeir eru alltaf með það.
Nee! Nee, man. Oh! Nee. Nee! Had ik een krina! Fucking stink je roept! Wat? Je neus gaat stoppen. Je neus gaat stoppen. Jezus, helvete schatten. Stink je roept, uit dat. Eén keer nog een boost. Dat mag niet. Það gilli var að fá paint job fyrir bíl sem hann ekki með. Kynni sé hann paint job sem verið. Nei! Kom ekki leið, nei, gerðum við það. Þetta er búið, erum aldrei að fara að finna þessu. Þeir koma sko að skjótast bara einu sko. Já, það er að þegar við erum báður að fylgjast með boltanum og þeir eru bara einn og það bara. Sveit, síns hann að koma. Sveit, sveit, ok, skur við sveit. Thank you.
Nei. Er þetta ekki að grínast? Nei, stoppa það gili. Anton er að koma. Ja. Suck it, Anton, suck it. Bíttu þarna bakvið bara. Nú þess að við vitum bara taktikið þeirra, þá ætti ekki það taktikið þeirra. Nú fylgir sér bara mantinni. Já! Nei! Fucking stengin út aftur! Leta. Nei! Shit, bro. Nei! Ertu með boost, ertu með boost? Fuck. The bag make fucking boost. Góður. Nei, what the fuck. Tóni bara pompa á mig. Góður. Tóni náttur. Nei! Bjarni koma. Fuck off, Bjarni. Nei! Sjá hann það, sko. Það var enga vel að þetta átt að fara inn. Það var bandu í þessu átt. Sjöðu þetta. Það bara hoppar þangað. Ég höfðu þessi setni með þér. Ég er á bakvið. Koma, Gilli. Yeah! Já! Vel gert, sko. Vel gert, sko. Nice, shit, shit. Og beint inn boost og fuck off, Bjarni, sko. Nice. Það er gott náðið því að náðið mér. Nei! Nei! Góður, Gilli! Beint út, sko. Fucking. Yeah! Oh! Oh, fuck it! Woo! Oh, yeah! Motherfuckers! Sjáðu þetta. Og... inn með þetta. Ekkert svo gott að geta. Það er komið lögnið þér. Það K-moment þetta. Hvað er ekki með þetta? Shit. Ó, þá getur ekki mark. Nei, what? Ég hoppaði svo hátt maður, sástu þetta? What the fuck, ég fór bara yfir bolta. Nei.
Já, við erum að fara að vinna þetta. Allur Barton var verður að markið. Já, já, við erum þetta. Motherfuckers! Suck it.